Bukajan subdivision hangkang lapen hanjang langso ahawar nong nam kache thangklong retired ACF Jivon Chandra Rongpi alang li pen nangar ni pen kiso pen ajok velora long cheklojon ni an kiso chelang bom pen kiso ke tanu ajok ke damtang phai kuni ni phai inkorai siajo asang tet jutkoksi labang so pir thepen che onang lo la sopen ke damtang phai kuni ni phai inkora phorni karbi honghari aron pen anerlo apor alang li ki thitanga bangar pu mesen pen mi an piponlo Karbi Chokomara Songmate Karbi Employees Association Hanjang Langso Zonal Committee Lapen Hanjang Langso English High School Atum Karlitang Jivon Chandra Rongpi aphan Chomrong me Kaparabji aphan Chikimo Mai Mate Condolence ke Hanjang Langso English High School Alongsi Padupon Lapen Karbi Employees Association Tiripi Amai Klembang Kensing Bay Hin Pensi Charipon Labangso Amai along Kaduk Ave Lo ke Charlie Oso Maratum Pen Kachetong Aluhi Atum Lapen Klembang atum an minute isi an Karlitang Jivon Chandra Rongpi aphan Arnam Arni ahir jome hangpi ponsi thi hek pen alang lila mota che than pon lai litum aphan pensi litum lahai non litum ladak than bom bachari bom atok lang ahem kaduk abi pen alang li kirap lapen ke cipaduk ke kangabang lapen ke ason ladak litum hanjang langsu pipi ma asong long arang ni nang cirabdum nang cipudum lapen ke cipaduk tekan lahai lam the aputhak ilitum pini ma thadam se alang li Karlitang athai Jivon Chandra Rongpi pini alang li chomme phangme kirap mesen pen kirap thegia phan baga parab dia phan kusi arna manglo ahir jumbe hangpi se ilitum kaduk kawe ladak pini ke chetong Chokamar Karbi Chokamar asong doan lapen ke Charlie musotum kadugawe ilitum minute hini apor ilitum alang luphan kamat thaka jadi damnya phamsi apor ki Labang so amai long Karbi Employees Association Tiripi amai phu Hakim Rongpi Karbi Employees Association Hanjang Langso Zonal Committee amai phu Bari Mingti Karbi Employees Association Tiripi amai Klembang phu Kensing Bay Karbi Employees Association Hanjang Langso Zonal Committee Chunbang Sardili Terang Karbi Employees Association Hanjang Langso Zonal Committee Asa Hem Chunbang Jameson Teron Hunali Terang pi Than Bang ke thela pen Penang an ke thegiding atum pen chenglok Than Bang atum chetong don Rada Thengno Karlitang retired ACF Jivon Chandra Rongpi akai alamo ake hai Hakim Rongpi hin pensi lamthe jaipon Ini tum malam suapor cikemo saya yang dengki ponang ko banggalah ya. Jivon Chandra Rongpi inut lo kacari teksara bangku lapen alang lidak hanjang so ahabara long se amhang theglo tongching arong lapen ke alang li inut social worker made rat phan cepaduk tik abangku lapen son suri asai mo sikame rong rup cutting thur je asai do analong ke alang li denene kai ke ta kachirabin lapen non ilitum dak arjap rong hanjang so English High School along Srame Inut Founded Finance Secretary lapen ansase alangli kapek sports association long punot school along kikim along Srame lapen ke hanjang so sukari arani lahai kapalon along do ansatame alangli kacerap cepaduk ti alangku lanchot kali alangli inut Chokamar lapen isi mane ACF R2 pensi retired pasti alangli sonson isi malam sugat apor ladak tujuan kacau isi lagi ini tu makan isi Bukajan pen ananterang Karbi Long Live